ukubona isibhedlela se-689 million esiyibiza phecelezi state of the art iyasonwabisa loo nto. Umphathiso wezempilo eMpuma Koloni unikezele ngesibhedlele sezigidi zeerandi sokunyanga isifo sephepha eMatatiyeni. With the summit in 4 days, the NAJOINT is ready to ensure that as government prepares to welcome heads of states, ministers and leaders from various countries from across the world, that this happen in a safe and secure environment. Luza kuba ngqingqwa ukhuseleko kwingqungquthela le-BRICS ezakuqala esendini eRhawutini ngoLwesibini eveki ezayo. Kwezemidlalo iprobe yamabhokobhoko oxygen iza kuyinxiba okokuqala imimbali yeqela lesizwe kulo nyaka xa amabhokobhoko equbisana neWales eCardiff ngomgqibelo. Inkosi Mazole sicaka sithambile sithi ngingatsho ke nakuni babukeli bethu kwijelo iDDT ndingaphosanga maseko mandikawuleli warhuqa. Abahlali baseMatatiyeli eMpuma Koloni basamkele ngochulumanco isibhedlele esitsha sesifo sephepha iRhotsongo esixabisa phantse i-700 million rand nesekhiwe ngokomgangatho wala maxesha. Izigulane zesifo sephepha bekunyanzeleka zihambe imigama emide ukuze zifumane amachiza. Esi sibhedlele sineebhedi eziyi-120 sinamacandelo aliqela aquka igumbi lamachiza, iklinikhi nelaboratory. Izithili ezakuxhamla kwesi sibhedlele i-Alfred Nzo, iChris Hani neJoe Gqabi. Intatheli yethu Nkululeko Nyembezi inengxelo. SEMatatiyeli apho sikhona kwisibhedlele saziwa ngoba iRhotsongo esebenza kakhulu ngabantu abaphila nesifo sephepha mhlawumbe ke-TB. Uzakhumbula ukuba apha kusetyenziswe imali kansela ku-689 million uqinisekisa ukuba kwakhiwa isibhedlele esemgangathweni esizakwazi uba sincedise abantu bephondo leMpuma Koloni abaphila nesifo sephepha mhlawumbe ke-TB. Naye umphathiswa wapho ojongene nezempilo kwiphondo leMpuma Koloni mama noMakhosana Math niqinisekile noba uxolile xa ubona isakhiwo esihle ngohlobo. Mandibulise kuwe nababukeli emakhaya sonwabe kakhulu silisebe lezempilo kuba xa sibona esi sakhiwo sikanokutsho silapha eMatatiyeli iRhotsongo Hospital kubonakala ukuba iyafezekiseka iminqweno yethu kuba siphucule umgangatho esinikela kuwo iinkonzo zezempilo wathi esiyibiza ngoba yi-infrastructure. So ukubona isibhedlela se-689 million esiyibiza phecelezi state of the art iyasonwabisa loo nto. Asonwabi nje kuphela kuba sikwazile ukuphucula imeko yesakhiwo esi, kodwa into esonwabisayo ukuba nangona besisazi ukuba esi sibhedlela besinika inkonzo kubantu abanesifo sephepha nanjengoba sowutshilo abasuka kwindawo ezininzi kwecala sibiza ngoba yi-northern part of the Eastern Cape, yoJoe Gqabi, yoChris Hani, ne-OR Tambo, ne-Alfred Nzo. Siyabulela kakhulu lowo ngumphathiswa uNomakhosana Math ephondweni leseMpuma Koloni. Siyeva ukuba zikhona inkqubo abazenzayo uqinisekisa ukuba bakhuthaza abantu ezilalini ukuba balime, bakwazi ukuba batye, basele amayeza baphinde batye kwalapha ezigadini zabo. Nto leyo ezokwazi ukuba iqinisekisa ukuba abantu bawathatha amayeza ngendlela eyiyo. Mandibuyele kuwe estudio. Igqiza lezokhuselo nobuntlola kwisizwe phantsi kwe-National Joint Operational and Intelligence Structure lithi zonke izinto zimi ngendlela ngokuphathelene nokhuseleko lweentloko zamazwe nezinye izihandiba nezinxiba mxaka eziza kuzimasa ingqungquthela ye-15 yamazwe e-BRICS esendini eRhawutini ngoLwesibini eveki ezayo. Usihlalo weli gqiza uNjengele Tebelo Mosikidi uxelele inkomfa noonondaba ngale ntsasa ukuba abasaleli buhlayo uqinisekisa akuzubakho nechaphanza kwicala lokhuseleko kule ngqungquthela. With the summit in 4 days, the NAJOINT is ready to ensure that as government prepares to welcome heads of states, ministers and leaders from various countries from across the world, that this happen in a safe and secure environment with minimal to no incident of instability and criminality. A priority committee comprised of various government departments across all 3 spheres has been meeting regularly with all relevant role players to ensure a security plan is developed that looks at transport, route, venue, accommodation, traffic control, sea, land and air border security. The safety and security preparation for the summit are on track, with all critical role players to execute their various responsibilities as per their mandate.
Esinye isisombululo ukuqobisana nezinga eliphezulu lentswela-ngqesho noqoqosho olusezantsi kukuba kwandiswe igunya lebhanki enguvimba. Olu luluvo lwelungu lepalamente le-ANC nelikwangusihlalo wekomiti yezamafa epalamente uMnumzana Sifiso Buthelezi. Uthe lona gunya liphambili lebhanki enguvimba elijolise ekunyukeni kwamaxabiso liyaphikisana neenzame zikarhulumente zokusombulula imingeni yokukhulisa uqoqosho. Abathengi eMzantsi Afrika baphantsi koxinezelelo ngokwezimali. Bafuna umnyinyiva kumaxabiso okutya kunye nepetrol ethe gqolo ukwenyuka, ukuhlawulwa kwemali mboleko yezindlu kunye neendleko ze-credit cards. But now with high interest rate, that stifles and chokes investment, and by so doing also chokes economic growth and employment opportunities. Government expenditure again is choked. Nakuba kunjalo, abanye osoqoqosho bathi ukutshintshwa komsebenzi wale bhanka kukupolitika. Reserve Bank is doing exactly the right thing. It's very painful to us, but we have to understand that the problem in South Africa is not the Reserve Bank. The problem is the government, the ANC government, to be more specific, which has created a very uncompetitive macroeconomic environment, and that resulted in high levels of unemployment, high inflation, and everything that goes with that. Ngelixa abanye besithi endaweni yoko urhulumente makenzi inguqu kwimiqobo efuthanisela uqoqosho lungakhuli. What seems to be the priority now is for the government to implement policies that will allow for economic boost in order to deal with high unemployment and other factors such as inflation. Esaleka ngelithi ezinye ibhanki ezinkulu zamazwe aphesheya ziyawuqwalasela umbandela wentswela-ngqesho. Dinglulama Amatya weendaba ze-SABC eParlamente eKapa. Elinye lamapolisa abizelwa kwikhaya kwaKhumalo ngosuku lokugetyengwa kwesenzo meyiwa uSergeant Thabo Mosia soneke ubungqina kwinkundla ephakamileyo ePitoli namhlanje ngokuphathelene nobungqina obaye baqokelelwa ngamapolisa kwindawo yexhwayelo. Liyaqhuba ityala lokubulawa kukaSenzo Meyiwa kwinkundla ephakamileyo yePitoli. uThabo Mosia nonika ubungqina kule nkundla namhlanje ngomnye wamapolisa aye abizelwa kwindawo yexhwayelo kwikhaya lakwaKhumalo eFosloras ngosuku lokubulawa kukaMeyiwa. Mosia ngalentseni ebesaxelela inkundla malunga neefoto ezifakwe kumqulu wobungqina obaqokelelwayo. Photo 131 indicates the arrow pointing sticker showing a bullet hole on the door. Photo 132 indicates a bullet hole on the kitchen tiled floor with a measuring sticker. Photo 133 indicates a Smirnoff 250 milliliter can. Emva kwekhefu igqwetha lomtyholwa wokuqala nowesibini uAdvocate Sipho Ramosepele ebesaqalisa ukuhlaba ngemibuzo elingqina lenkundla. Ukanti le session yokuxina ngemibuzo elingqina isaqhuba. Kwalapha ezindabeni kulindeleke ukuba kuyiswe isigwebo kwityala likaMdumiseni Zuma nongomnye wabantu ababekwa ityala lokuphembelela udushe ngoJulayi ka-2021 kwinkundla yenqile eMgungundlovu namhlanje. Kodwa masithuba umntwana evenkileni kuqala. Sinamkela kwakhona kwiindaba zelijelo uyakwazi ukubukela kwakhona ezinabo kwijelo le-YouTube uthi SABC Iindaba zesiXhosa. Kwinqaku lokuqala sithe abahlali baseMatyatiyela eMpuma Koloni basamkele ngochulumanco isibhedlele esitsha sesifosephepha iGotsong esixabisa phantse i-700 million rand nesakhiwe ngokomgangatho wala maxesha. Izigulane zesifosephepha bekunyanzeleka zihambe imigama emide ukuze zifumane amachiza. Uvele kancinane enkundleni uMdumiseni Zuma nongomnye wabantu ababekwa ityala lokuphembelela udushe lukaJulayi 2021 kwinkundla yenqile yaseMgungundlovu namhlanje. uZuma nowabanjelwa ukutshisa udederhu lwevenkile eBrookside Shopping Mall. Zuma uziphikile izityholo kodwa abatshutshisi bakholelwa ukuba ubungqina buluqilima ngakulomrhanelwa. Umlisa obizwa ngegama lakhe uMnumzana uMdumiseni Zuma uvele kafushaneke enkantolo yaseMgungundlovu i-Regional Court lapha ebhekene khona namacala ukuthi uyena wabhebhezela udlame lwaholela ekuthini kungqongqiswe ngomlilo iBrookside Mall ekhona lapha eMgungundlovu. Uzokhumbula ukuthi kwazazinge11
kuNtulikazi wango-2021 ngesikhathi umnumzana Zuma enza ivideo yagcina ke isabalela inkundleni zokuxhumana lapho ebonakala khona enxenxa abantu ebatshela ukuthi abeze kuzongqongqisa noma ukucekela phansi inxanxathela yezitolo lapha eMgungundlovu nebala ngakusasa ke inxanxathela leyitolo yacekeleka phansi ngomlilo kodwa inkantolo kuyona ezonquma kahle hle ukuthi ukusho kwakhe umfowamsholozi ukuthi kene akuzongqongqiswa le shopping mall noma inxanxathela yezitolo kwaba nomthelela inamagama akhe ekutheni wona holele ekutheni abantu bakwazi ukuthi bavuwe umbhejazane ngakusasa bezoshisa le Brookside Mall ekhona lapha eMgungundlovu ePietermaritzburg. So inkantolo ezonquma ke lokho njengamanje into enzekile lapha enkantolo ukuthi kene inkantolo besehlihlisela umhla zishaka lolunye kuMandulo kuwo lonyaka ngenxa isizathu sokuthi umahluleli kuleli cala umnumzana Moni Cannon uthe kahle hle isinqumo besingakakulungeli ukuthi sethulwe namhlanje udaba lube selihliswa ke umnumzana uZuma uzoqhubeka abe ngaphakathi ezitoksini zenkantolo esalindeke isinqumo ngalolu daba. Ngaphambilini ke enza ivideo uthi ngesikhathi esechaza ke la uthi ngesikhathi enza ivideo yena wayevele eyidlele wakade ephuze kakhulu utshwala okwenza ukuthi agcine enze ivideo enze nezinto engaqondile ukuthi ayizenze. Wacela ke uxole ecela ukushwela ukuthi kahle hle yena wayengaqondile ngegameko lezi nakuba ekuvuma ukuthi uyena waqopha ivideo kodwa angakuvuma ukuyincazelo yakhona enikwa umbuso okholele ukuthi cha umfowamsholozi uyena wahole inkulumo zakhe ezaholele ekutheni lezi zitolo zalapha eMgungundlovu ezicekeleke phansi. Ngalokho ke sithi udaba oluhlehlisela umhla ka8 kuSeptember kulonyaka. Iminyaka eli-14 uninzi lusahlaba ikhwelo lokuba umhla we-16 ku-August wenziwe iholide. Eli khwelo lihlatywa kwamemelelwa ukuba kuthetyathwe inyathelo lomthetho ngakumapolisa isenkomini ngaloo mini yeshwangusha kunye nakumongameli Cyril Ramaphosa. Izolo bekubanjwe umsitho wesikhumbuzo sonyaka we-11 kwagawulwa ngembumbulu abasebenzi emgodini abangama-34 ababekugwayimbo eMarikana ngaseRustenburg. Umhlangano wokuhlonipha abasebenzi emgodini abangama-34 abadutyulwa kwisiganeko saseMarikana emhlantshona. Abantu abali-10 kuquka namapolisa amabini noonogada ababini babulawa kwiintsuku ezandlulela olu suku. Kubethelelwe uluvo oluphambili lokuba umhla we-16 ku-August ube lusuku lweholide yoluntu ngokusesikweni. It should not happen that on the 16th of August everything continues as if nothing is happening. Ube ngumbhexeshi wale nkqubo mnumzana Lilitha Ntsundwani uphosa amazwi entuthuzelo kwiintsapho ezaphulukana namalungu azo eMarikana. Sigqithisa amazwi embongi yanhlandlolo uSEK Mqhayi Ntozi Nkulu hayi ithemba. Ntozi mnandi hayi ithemba. Umongameli we-AMCU mnumzana Joseph Mathunjwa ubethelele ukuba baza kulwa de ibe yiholide ngokusesikweni le mini ye-16 ka-August. Comrade, we must fight for the 16th of August. I think next time we must call a national stairway on the 16th of August. Umathunjwa kunye nabahlolokazi babasebenzi emgodini baqale lo mhlangano ngokubamba umsitho wokubeka intyatyambo apho abasebenzi emgodini badutyulwa basweleka khona ngamapolisa. Ngoku masithi tsixatha kumagqama ntshintshe sithe qaqamba kwihlabathi. Siqale ePeru. Intwazana yaziwa ngomila ene-11 leminyaka ivunyelwe ukuba iqhomfe isisu emva kokuba lixhoba lokudlwengulwa ze yakhulelwa. Ukuqhomfa izisu bekuvumeleke kuphela xa umntwana esemngciphekweni wempilo enkenenkene. Kodwa ngoku amatshantliziyo azingomba izifuba ngale mpumelelo. Una niña no puede criar. Kubantwana beza kwiziko lezempilo bekhulelwe, ishumi labo sukube bedlwengulwe, utshilo. Uthi kunyaka ozayo isebe labasetyhini kurhulumente liza kubekela bucala inkwenka yemali eza kukhusela amantombazana aphethwe gadalala. Impi yakuthi xa ungena nenja ecaweni kuthandazwa sukube udelela. Kodwa ezi izinja zenzelwe icawa ekhethekileyo ukuze zisikelelwe. Xa siqwela ingqokoqo,
Inkosikazi yaseMzantsi Afrika yafika eNew Zealand yagwinta umafungwashe namawele ayo. Inkundla ifumanise uLauren N. Dickerson enetyala lokugwinta kwaye iqinisekisile ukuba ebephila saka ngexesha wayegwinta ngalo abantwana bakhe nabafunyanwa ngumyeni wakhe beswelekile naye ezonzakalisile. Kungoku nje ulinde ukuyiswa kwesigwebo egcinwe kwisibhedlela sabagula ngengqondo Qongqololo. Ngoku masicaphule izimvo zababukeli kwikhasi lethu leWhatsApp. Sezithande uqheleka iziganeko ezikumila kunje. Umthetho kumele udlale indima yawo kwaye nesigwebo sibe qatha ze nabo basacinga ukwenza iziganeko ezikumila kunje bangabi sayenza lonto. Indaba ezibuhlungu lezi nesehlo esibi esenziwa ngumzali kubantwana bakhe. Ndingazi noba unobangela wayinto nxa kwakusithiwa wayephile ethe qede ngokwasengqondweni. Ngokwami ukubona bengamele aboshwe udilika jele, bekumele nje ukuthi kubhekwe kahle ingqondo yakhe ukuthi ihamba kanjani, ngoba angikholwa ukuthi khona umzali ongabulala abantwana bakhe ebathanda. Ngibona ukuphazamiseka nje emqondweni. Masincome inkundla zisebenze kakhulu qha nje kungabe kanti zingenza kanti nabanye abantu abafunyaniswe benze umkhwana omkhulu wokumila kunje. Xa ubufakazi bukhona andiyiboni into ibibangela into abakude kulinde ixesha elide kangaka. Mna ndimbawela lo dilika jela agwetye ubumpha etilongweni. Ibuhlungu le nto ayenzileyo, imasikizi kakhulu. Oyini amadoda abantwana abangenasono ndithi mna loba malo makagwetywe afakwe ezimnyama selangaza khutshwa okanye kwanebheyili. Lo mama ufanele ugwetywa bomihlandlo ezibini ebhadla ejelele. Le nto yokusigulisa kwakhe ahlale esibhedlele sabagula ngengqondo funeka ahlale etrongweni alulekwe isigwebo sakhe. Kucacile ukuba elinenekazi laseNew Zealand beliphila saka ngeza ngamabomu lento yokugwinta abantwana bakhe libabulala. Lifanele ukuba libange lithothoze isigwebo entolongweni. Ukuzama ukusiphula nengcambu umkhwa uthe gqolo ukuphathwa gadalala kwabasetyhini abantwana kwiphondo laseMpuma Koloni, ulutsha lwagqiba kwelokusungula iphulo lokufundisa gabalala ngalo mkhwa lusebenzisa imifanekiso bhanyabhanya. Ngoku apha kumagumbi ethu sasazo samkela uYongama Mrhwetyana ongumbhali, umvelisi nomdlalo ophambili kumboniso bhanyabhanya othino loyiso. Yongama siyakwamkela. Yintoni injongo zeliphulo? Ndibhotisile tata kuwe nakubabukela emakhaya. Le ngxaki seniyichaphazele ingxaki echaphazela abantu bonke. Awuzuthi yingxaki yamaxhoba kuphela, but almost everyone abantu abachaphazelekayo kanye ke abalixhoba lale ngxaki ngosisi bethu, ngomama bethu, ngabantu esiphila nabo. So into edala uba ke senze le nto senzela ukufundisa so that nobani oyi-victim akwazi okokuba zeziphi izitephu amakazithathe. Yenzeka ke izovezwa phaa kunoloyiso nasemisebenzini, omnye uzawuthi afunde xa kufuneka ifumene ile nto umsebenzi okanye uaplayela umsebenzi fast uba ukuzaba i-victim yowama kulalwe naye kuqalwe ebedroom endaweni yebodroom. So ngokubalisa la mabali anje sijonge ukufundisa. Yintoni ke inxaxheba yamacandelo ohlukeneyo ukuqinisekisa into yoba eli phulo liba yimpumelelo? Kule yethu tata ndizawuthetha inyaniso, si-financially besine-challenge kakhulu ngokwasezimalini. Sincediswe ngoosomabhizinisi abaninzi abohlukileyo, kodwa ndinethemba futhi ndiqonda okokuba if urhulumente mhlawumbi wethu ingakumbi eprovinsini angatyhilekelwa kukubaluleka kukubaluleka kwefilimu negalelo enolenza economically, Eastern Cape ingabheka phambili kakhulu. Baninzi abantu abanozuza, baninzi abantu abanoncedakala. So kakhulu sincedwe ngoosomabhizinisi because besiyenza singenamali from our own pockets. Njengoko ulutsho ingabantu abaninzi abangaphangeliyo. Ifuthe ke ngokula lo mboniso bhanyabhanya seliyabonakala to an extent that kule veki le iphelileyo bekhona imatch elisikisiki siya estadium eNew Rest, nalapho ikumkani yakhona ke yasamkela ngendlela engumangaliso udaluxolo. Indlela abantu aba-excited ngayo, ku-excited futhi nee-actors ezi because into enokwenza nefilming into ebukelelwa kude phaya okanye into yaseGoli, but now sizenzela phaya and siyakholwa okokuba
ixesha lihamba kuzawusinda abantu abaninzi nakwithufu nakwiphi because abantu abaninzi abasha ngosebekwithufu nangenxa ye-challenges ezininzi abahlangabezana nazo ezifana ke nomsebenzi ongafumanekiyo. Utshaba lixesha yongama sibamba ngazo zosibini. Nkosi tata. Baza kudingela Sweden abafundi ababini baseKimberley eMhlakoloni beza kumela eli kukhuphiswano lwamanzi kwihlabathi. Umahlonoholo Mosiya noKilibogile Abrams besikolo eMang Mogo High baphuma kwindawo yokuqala kukhuphiswano lesizwe lamanzi obelusindlekwe lisebe lezamanzi nogutyulo. Ubhalwe uqhulumanco ebusweni uncheck ukubuyela kwakhe ebaleni ngalempela veki. Le prop ichithe ixesha elininzi kule sizini lulama kumonzakalo wedolo nowemisipha yesifuba. Uchwayithiswana lithuba lokudlala phambi kwetumente yendebe yehlabathi kule nyanga izayo. My focus really now is actually like doing my best and making a good impression in this World's test, and then I think I'm just going to take it match for match, and as much as I am excited for the World Cup, but it's all about getting back to full confidence and fully trusting where I actually left off and building on that. Ukudlala nentshatsheli zango-2021 ze-Six Nations iWales kokwayo luvavanyo oludingwa ngamabhokobhoko phambi kwale ngxikela yetumente. In terms of our prep, we just have to stick together as a unit and pretty much do the best that we can. And I think we have good systems in plan. We have a plan as well to counteract that. Uchaslin Colby naye uthi sekevuyiswa nje kukuba iqela lesizwe liza kudlala ngelokuzifudumeza phambi kokuba iqale itumente. This year around is we do get to play much more games, warm-up games leading up into the World Cup, which obviously benefits us as players and as a Springbok team. Amabhokobhoko aza kuqala njengentandane kuvavanyo ngakuWales nanjengoko aphumelela imidlalo eyi-32 kweyi-40 ngakweli qela. Ukanike le ingxelo yenqaku lezemidlalo ethi iproblem amabhokobhoko onje iza kuyinqobo kokuqala ibimbali yeqela lesizwe kulonyaka xa amabhokobhoko equbisana neWales eCardiff ngomgqibelo. Unje uchulumancile ukubuyela kwiqela emva kokuhlala phantsi ixesha elide ngenxa yomonzakalo. Uthi ulindele ngomonde umdlalo weWales phambi kokuqala kwetumente yendebe yehlabathi kule nyanga izayo. Umbeko mntu uyawucima umlilo makuthethe bomnyama kuvele kukhanya kube xhosibele.